בעזר השם ירושלמי פאה דף כ"ז, מיר שטייען דף כ"ו עמוד ב' אינמיטן די עמוד ביי די ווערטער עד כדון, די פערדע שורה פון אויבן. ס'איז געווען א מחלוקת אין די משנה, די חכמים מיט רבי עקיבא, איינער וואס איז מנמר שדהו, דאס הייסט אז ער האט געהאט א פעלד פון תבואה, און ער האט אפגעשניטן וואו ס'איז שוין געווען גרייט, און ס'איז איבערגעבליבן אזעלכע פלעקן אזוי ווי אין דעם שדה, אז די גמרא רופט עס אן מנמר מלשון נמר, א נמר האט פלעקן אזעלכע, א לעפער. איז די שאלה געווען יעצט דארף מען געבן פאה פון אלע שטיקלעך וואס איז איבערגעבליבן באזונדער, אז איך קוק עס אן כשדות נפרדות, אדער איך זאג אז ס'איז אלץ איין גרויסע פעלד, ער האט אנגעהויבן מיט דעם, אבער בעצם איז עס איין גרויסע קצירה. יא. איז די שיטה פון די חכמים איז געווען איינמאל פאה. זאגט די גמרא, דאס וואס די חכמים האבן געזאגט אז ס'איז דא איינמאל פאה, עד כדון כשהיה יבש מכאן ומכאן ולח באמצע. די חכמים האבן געזאגט זייער שיטה אז ס'הייסט איין גרויסע פעלד ווען ס'איז געווען טרוקן פון די צוויי זייטן און ס'איז געווען פייכט פון אינמיטן. איז מ'דארף דא אויסרעדן. פייכט מיינט אז ס'איז נאכנישט גרייט, און טרוקן מיינט אז ס'איז גרייט. אזעלכע וואס זיי זענען עוסק אין קצירת התבואה לצורך פסח פאר די מצות ווייסן דאס צו זאגן. ער וואקסט פון דער ערד האט ער אין זיך אזא פייכטקייט, אבער ער דארף האבן אז די זון זאל אים געבן א פארטיג, יא, ער איז צריך לקרקע ווען נאך אביסל פייכט. איז לאמיר צוריק גיין דא, וואס איז די מעשה פון מנמר את שדהו? די מעשה איז אז ס'איז דא זאכן וואס זענען גרייט און נישט. ס'איז דא זאכן וואס זענען נישט גרייט. איז דער מענטש, די מעשה איז געווען אז ס'איז געווען גרייט יבש מכאן ומכאן, און אינמיטן די פעלד איז געווען לח. ער איז געגאנגען און ער האט אפגעשניטן די תבואה פון די צוויי זייטן פון דעם פעלד. דא אוודאי האלטן די חכמים אז ס'איז גענוג איין פאה אויף די גאנצע פעלד. פארוואס? ווייל די קצירה וואס דו האסט געמאכט אויף די צוויי זייטן, ס'קען זיך אנהייבן, ס'קען זיך רעכענען ווי די אנהייב פון די קצירה פון די גאנצע פעלד, ווייל דאס איז די סדר פון א שדה. וואס איז די סדר? אז מען שניידט פון די זייטן די ערשטע זאך, איז אויב אזוי די שני קצירות פון ביידע זייטן הייסן איין קצירה, ס'איז איין פאה, בעצם ארבעט ער נארמאל, אלעמאל הייבט מען אן פון יענע זייט. אבער היה לח מכאן ומכאן ויבש באמצע, קומט אויס אז כדי צו קענען שניידן האסטו אנגעהויבן מאדנע, דו האסט אנגעהויבן אינמיטן דעם פעלד, קלערט די גמרא וואס איז די הלכה, אפשר דעמאלס זענען די חכמים מודה אז ס'הייסט נישט דער אנהייב, ווייל דו האסט נישט געמאכט קיין נארמאלע קצירה, און אויב אזוי ווערט דארט צוויי אנדערע פעלדער, דו האסט געשניטן ערגעץ דא אינמיטן, נאכדעם איז דא געבליבן א פעלד פון די רעכטע זייט, א פעלד פון די לינקע זייט, זאל דארפן האבן באזונדערע פאות. דאס איז די שאלה פון די גמרא, צו די חכמים וועלן האלטן אז ס'איז איין גרויסע קצירה, אויב ער איז געגאנגען מאדנע אופן און געשניטן פונקט אינמיטן פון דעם פעלד ווייל דארטן איז אים געווען יבש. מיר זוכן מיר זוכן צו פושט זיין דעם ספק. כדי צו פושט זיין דעם ספק, ברענגט די גמרא א מימרא פון רבי יוחנן וואס מיר האבן דערמאנט פריער. מיר האבן געזען אין די אנהויב פון די צווייטע פרק אז קוצר, ס'איז דא א מושג פון קוצר לשחת, דאס הייסט איינער האט גענומען א, ער האט געמאכט א קצירה אינמיטן וואס מען וואלט עס נישט געדארפט שניידן ווייל ס'איז נישט געווען גרייט, אבער ער האט עס געשניטן דא ווייל ער וויל עס האבן, עס איז א חורבן, ס'איז דאס, ס'איז א שאד, האסט קאליע געמאכט דיין תבואה, אבער ער האט עס געשניטן פאר עס איז גרייט ווייל ער גייט עס געבן פאר בהמות, ער האט איבערגעלאזט די אנדערע תבואה אז ס'זאל גרייט ווערן, ס'איז געווען א מחלוקת ביי קוצר לשחת, ס'איז געווען אסאך זאכן וואס איז געווען קלאר, שלולית איז א הפסק, גדר איז א הפסק, קוצר לשחת איז געווען א מחלוקת, ר' מאיר האלט אז דער קצירה הייסט א הפסק, איז ווען דו געשניידן שפעטער דארפסטו לייגן נייע פאה פון די צוויי זייטן פון וואס דו האסט געשניטן, שיטת ר' מאיר איז קוצר לשחת איז א מפסיק. רבה האט און רב חייא האבן געזאגט בשם רבי יוחנן, אזוי איז דא דארט א מימרא פון רבי יוחנן, אז אתיא דר' מאיר בשיטת רבי עקיבא רבו, מיר ווייסן דאך אז ר' מאיר איז פון די פינף תלמידים זענען איבערגעבליבן, ר' מאיר איז פון די תלמידים פון רבי עקיבא. און דארטן איז געווען א מימרא פון רבי יוחנן וואס ער האט מקשר געווען וואס אונז לערנען יעצט מיט וואס רבי מאיר זאגט דארטן, און ער האט אויסגערעדט, כמו דרבי עקיבא אמר לח ויבש שני מינים, דאס הייסט אז רבי עקיבא און אונזער משנה, ווען רבי עקיבא האט געזאגט אז ווען דו שניידסט גרייטע תבואה נישט גרייטע תבואה, איך קוק עס אן אז דו דארפסט נאכאמאל מאכן פאה ביי יעדע זאך, ווייל איך קוק עס אן כאילו ס'איז צוויי מינים, הערט גוט, רבי עקיבא אין אונזער משנה האט נישט גענוצט די שפראך לח ויבש שני מינים. רבי עקיבא האט געזאגט, אז דו האסט געשניטן אביסל און עס איז איבערגעבליבן פלעקן, דארף מען נעמען פאה פון יעדע זאך בנפרד. די גמרא יעצט רופט עס אן מיט א שפראך, אז רבי עקיבא האלט לח ויבש שני מינים, גרייט פארטיגע און נישט פארטיגע, גיבסטו פאה בנפרד, ס'איז אזוי ווי צוויי מינים. האט רבי יוחנן געזאגט א מימרא, אז די זעלבע זאך איז כן רבי מאיר אומר, לח ויבש שני מינים, דאס הייסט, קוצר לשחת איז דאך געווען לח. און די אנדערע איז יבש, איז אויב אזוי לח ויבש שני מינים. עס איז אינטערסאנט ווייל נישט דאס האט ר' מאיר געזאגט, דאס דארף מען האבן א רבי יוחנן צו מחדש זיין, רבי יוחנן איז דער רבי פון ירושלמי, ווייל רבי יוחנן, ר' מאיר דארטן האט גערעדט אז א מענטש האט געשניטן בשעת ס'איז לח, דאס הייסט ער האט חרוב געמאכט דארט תבואה, און די אנדערע האט ער געווארט אז ס'זאל ווערן יבש. אונז ביי אונז איז די סוגיא אז אלעס גייט ער שניידן ווען ס'איז יבש, נאר אנהייב איז דאס געווען יבש און ער האט געווארט, און בשעת וואס ער האט געשניטן דאס איז די אנדערע זאכן געווען לח האט ער נישט געוואלט שניידן די אנדערע חלק, דאס איז אונזער נושא, ער איז מנמר ער שניידט וואס איז שוין גרייט, אבער ר' יוחנן האט עס אנגעקוקט אז דער זאך וואס איז קובע צו ער איז א מפסיק אדער נישט, איז נישט די פעולות און די מחשבות פון די מענטשן, נאר איך קוק אויף די תבואה, איך קוק אים אן, און איך זאג אזוי, ער איז לח, ער איז יבש, לח ויבש שני מינים הם. איז קוצר השחת איז געווען לח, די אנדערע איז יבש, לח ויבש שני מינים. די זעלבע זאך האט ר' מאיר, דאס איז דער ר' מאיר גייט בשיטת רבי עקיבא רבו, און רבי עקיבא האט געטענה'ט, מנמר את שדהו, ווען דו האסט געשניטן, איז איין חלק געווען לח, די אנדערע חלק איז געווען יבש, בסדר, עס איז צוויי פעלדער דא, עס איז צוויי פעלדער דא צוויי מאל פאה. דאס איז די מימרא פון רבי יוחנן. אויב אזוי פירט אויס די גמרא, ר' מאיר רעדט דאך ווען א מענטש האט געשניטן די ערשטע קצירה אינמיטן פון דעם פעלד, ווייל די גאנצע מושג פון קוצר לשחת רעדט מען בפירוש אז אויב א מענטש האט א לאנגע פעלד און אינמיטן האט ער געהאט א פאס און האט עס געשניטן לשחת, ווייל דארטן איז די נושא וועגן, נישט וועגן ווען א מענטש האלט אינמיטן שניידן, נאר כאילו אז ס'איז דא א שלולית וואס איז א הפסק, ס'איז דא שטיינער וואס איז א הפסק, וואס איז די דין אז פונקט אינמיטן די פעלד איז געווען א קוצר לשחת, מען רעדט בפירוש ווען ס'איז געווען אינמיטן. איז דארטן רעדט מען ווען ס'איז געווען אינמיטן, און דאך האט רבי יוחנן געזאגט אז ר' מאיר מיט רבי עקיבא די זעלבע שיטה, און נישט אזוי ווי די חכמים וואס דינגען זיך, דאס הייסט ער מיינט צו זאגן אז די חכמים וואלטן געהאלטן אנדערש, זעט מען פון דא אז די חכמים האבן זיך געדונגען אויף רבי עקיבא אפילו ווען ס'איז געווען אינמיטן, דאס הייסט א מצב וואס אינמיטן האט מען האט מען געשניטן. זאגט רבי יוחנן, ווען דו שניידסט אינמיטן, רבי עקיבא האלט אזוי, דאס איז די חכמים האלטן אנדערש, קומט אויס לסיכום, ווען די חכמים האבן געזאגט אז ווען מען הייבט אן שניידן אביסל די פעלד דערווייל וואס איז גרייט, ס'איז דער אנהייב, אלעס וואס דו גייסט ממשיך זיין איז סך הכל די המשך, ס'איז איין גרויסע פעלד, זיי האבן עס נישט נאר געזאגט ווען ס'איז בצדדים, נאר זיי וואלטן געזאגט זייער שיטה אפילו ווען א מענטש האט געשניטן פונקט אינמיטן איין שורה, איז דאס אויך די אנהייב, ווייל דו זעסט אז רבי יוחנן האט געזאגט אז רבי מאיר, אז רבי עקיבא האלט אז לח ויבש שני מינים ווען ס'איז אינמיטן, דאס הייסט אז די חכמים האלטן פונקט אין דער ציור וואס איז פונקט אינמיטן, אז ס'הייסט איין גרויסע קצירה אפילו דעמאלטס, האבן אונז א שיינע, ס'איז מתפשט געווען די שאלה אז שיטת חכמים איז סיי ווען הייבט זיך שניידן לצדדים סיי ווען הייבט זיך שניידן אינמיטן. מיר גייען אריבער כ"ז עמוד א'. פרעגט די גמרא א קשיא אויף דאס וואס רבי יוחנן האט צוגעשטעלט רבי מאיר מיט רבי עקיבא אז ס'איז איין שיטה. אמרי חבריא קומי רבי יוסי, תלמידי חכמים האבן געפרעגט פון רבי יוסי, ולמה לי כרבי עקיבא, פארוואס דארף מען זאגן אז ס'איז די זעלבע שיטה? אפילו כרבנן, מען קען דאך מחלק זיין אז עס זאל אויסקומען אז די שיטה פון ר' מאיר דארטן פון קוצר לשחת זאל שטימען אפילו מיט די חכמים פון דא, פארוואס? דתנינא תמן, אונז האבן דאך געלערנט אין די משנה, דאס איז די משנה דף עמוד ב', המחליק בצלים לחים לשוק, ומקיים יבשים לגורן, א מענטש שניידט אפ זיינע בצלים אבער ער האט צוויי תכליתים, איינער וויל ער אז ער זאל עס פארקויפן, די אנדערע וויל ער מאכן א גורן פון דעם, ער וויל עס אכטונג געבן, עס שטייט דארטן אז מען דארף גיין און געבן פאה פון יעדע זאך בנפרד, ווייל ס'רעכנט זיך ווי צוויי באזונדערע מינים. יעצט יענע משנה גייט ווי אלעמען, קומט אויס אז וואס די מעשה מיט די שוק מיט די גורן? די מעשה דארטן איז אז יענע מענטש די לחין וויל ער אוועק געבן און די יבשים וויל ער האלטן לגורן ווייל ס'האלט זיך בעסער, ס'גייט זיך האלטן בעסער, מ'רעדט וועגן לח ויבש שני מינים הם און דארטן גייט עס ווי אלעמען, יעצט די נושא דארטן איז בכלל נישט דו האלטסט אינמיטן שניידן א פעלד אינמיטן פון די זייטן, אבער ווען דו ווילסט אנקוקן דער זאך אזוי, אז ווען איך האב פארטיגע און נישט פארטיגע, פייכטע און טרוקענע, איך קוק עס אן ווי צוויי באזונדערע מינים, זעט אויס דארטן אז אלע זענען מודה אזוי. אויב אזוי וואס האט רבי יוחנן געדארפט וואס? ס'איז ס'איז געווען דארטן ביי די בצלים מיט די מעשה אז ער האט געשניטן אלעס אויף איין מאל, אבער מיטן תכלית, מיטן תכלית אז דאס גייט לשוק, דאס גייט לגורן. לגבי פאה לכאורה דארף עס זיך אויסרעכענען ווי איינער, די תירוץ איז אז ס'הייסט שני מינים. אפילו ווען איך שנייד איין מאל, אויב איך שנייד שני מינים, שני מינים האבן צוויי פאות, שני מינים מאכט אז ס'זאל זיין צוויי שדות. יעצט, מ'דארף אויסרעדן. דאס הייסט, אפילו די מקשן ווייס אז די חכמים דא דינגען זיך מיט רבי עקיבא וואס איז א בפירוש'ע משנה. זעט אויס אז ס'איז דא א חילוק צווישן אונזער משנה מיט דארטן, אז דארטן די חכמים מסכים אז לח ויבש שני מינים, און אונזער משנה האבן די חכמים זיך געדונגען מיט רבי עקיבא. וואס איז די פשט? זעט אויס אז אין אונזער משנה וואס זיי האבן זיך געדונגען ביים מנמר איז געווען אזוי ווי מיר האבן פריער אויסגערעדט, ווייל אין אונזער משנה רעדט זיך אז דער מענטש וואס האט געשניטן האט געשניטן ביידע ווען זיי זענען יבש. ער האט געווארט אז דאס זאל ווערן פארטיג האט ער עס געשניטן, און נאכדעם ווען די אנדערע האט ער עס געשניטן ביידע האט ער געשניטן ווען עס איז געווען יבש, נאר בשעת וואס ער שניידט דער ערשטע איז די אנדערע נאך אלץ לח. מה שאין כן ווען א מענטש שניידט, און בשעת וואס ער שניידט א חלק איז לח א חלק איז יבש דאס איז טאקע שני מינים. אויב אזוי איז די גמרא'ס קשיא א באמבע. די גמרא פרעגט, וואס איז ביי קוצר לשחת? קוצר לשחת שניידט ער א חלק לח און די אנדערע חלק שניידט ער ווען ס'איז יבש. דארטן זענען אלע מודה אז ס'איז שני מינים. אזוי שטייט אין די קומענדיגע משנה, דו נעמסט בצלים און דו גיבסט א שנייד אפ אלע, א חלק איז א חלק איז יבש, ס'איז צוויי מאל פאה. די איינציגסטע מאל וואס חכמים דינגען זיך אויף רבי עקיבא איז ווען ער שניידט ביידע ווען ס'איז יבש. איז אויב אזוי קוצר לשחת געהערט מיט די קומענדיגע משנה. איז פארוואס האט מען האט רבי יוחנן געדארפט זאגן אז רבי מאיר איז בשיטת רבי עקיבא, רבי מאיר איז בשיטת אלעמען? זאגט די גמרא, ס'איז נישט קיין קשיא פון יענע משנה, אמר רבי יוסי, שמעינן שוק וגורן שני מינים. יענע משנה וויל אונז לערנען אז ס'איז טאקע נישט געבויט נאר אויף לח מיט יבש, נאר ס'איז פשט אזוי, דאס גייט ער פארקויפן אין גאס, און די אנדערע גייט לגורן, דאס מאכט אז ס'זאל זיין, אבער לח ויבש שני מינים? ס'איז נישט געבויט אויף לח ויבש, ווייס איך נישט. אויב אזוי האט רבי יוחנן געווען גערעכט אז ער האט געזאגט לח ויבש שני מינים, דאס איז שיטת רבי עקיבא. דארט איז דא א אנדערע זאך וואס איז מחלק די צוויי סארטן בצלים. זאגט די הייליגע גמרא, ס'איז דא אמאל וואס רבי עקיבא איז מודה צו חכמים אלץ איז איינע, אז ס'איז נישט שני מינים, אויב די חלק וואס איז איבערגעבליבן נאך די קצירה, חציו לח וחציו יבש. חציו דא מיינט נישט אין כמות נאר אין איכות. לאמיר זאגן דער ערשטע איז געווען יבש, די איבעריגע וואס האט נאכנישט געשניטן, ס'קען נאך נוצן עפעס א ווי זאגט מען נאך א צוויי גוטע טעג פון זון, אין איכות, איז דעמאלטס אויך רבי עקיבא מודה אז ס'איז נאכנישט גענוג, ס'איז נישט קיין אנדערע מין, ס'איז א חלק פון דעם, גיבט א ווארט צו אביסל. יא. זאגט די הייליגע גמרא, מודים חכמים לרבי עקיבא בזורע שבת וחרדל בשלושה מקומות, מיר האבן געלערנט, מיר האבן געלערנט אין די משנה. ס'שטייט ואתנינן אבער זיי נעמען עס ארויס, די גר"א זאגט אז מ'קען מאכן דא א נייע שטיקל גמרא, נישט ואתנינן אז ס'זאל זיין א קשיא אויף פריער, נאר דאס איז גופא, ס'איז אזוי ווי צוויי פינטעלעך. זאגט די גמרא, שטאנען אין די משנה, ווייל די שורה איז די משנה, אז הגם אז ס'איז דא א גרויסע מחלוקת כאמור ווי מ'האמיר יעצט געלערנט במנמר את שדהו, אבער מודים חכמים לרבי עקיבא, אז אויב ער האט איינגעפלאנצט שבת או חרדל בשלושה מקומות, איז די הלכה איז אז ס'הייסט באזונדער, דא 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 הייסט עס זיכער אז אז ס'איז אפגעטיילט. איז די לשון פון די משנה זורע שבת וחרדל בשלושה מקומות קען מען זיך טועה זיין אז מען רעדט דא אז ער האט סיי איינגעפלאנצט שבת און אויך חרדל אין דריי פלעצער, איז די גמרא זאגט אז ניין, כן היא, אזוי דארף מען מפרש זיין די משנה. חכמים זענען מודה שבת בשלושה מקומות, און אויך זענען זיי מודה ביי א אנדערע אופן אויב ס'איז געווען חרדל בשלושה מקומות. יא. דאס הייסט אויב מ'וועט לערנען אז ס'איז געווען אז מ'לערנט אזוי ווי די הוה אמינא אז שבת מיט חרדל איז ביידע געווען, וואלט עס געמיינט צו זאגן אז א מענטש האט איינגעפלאנצט שבת מיט חרדל איינע לעבן די צווייטע, זאל מען וויסן ס'איז צוויי באזונדערע מינים, און מ'דארף געבן פון יעדע מין בנפרד, אבער נישט דאס ווילן זיי זאגן. זיי ווילן זאגן איין מין, אבער די עצם זאך אז זיי ווערן פארטיג אין אנדערע צייטן, אין די שבת אליין ווערט נתחלק, דאס דארף די גמרא שטארק ארויסברענגען אז מ'רעדט נישט אז ס'איז שבת וחרדל צוזאמען און די חידוש איז אז זיי הייסן צוויי מינים, נאר מ'רעדט אין שבת אליין איז דא צוויי מינים וויבאלד אז זיי ווערן פארטיג אין אנדערע צייטן, אזוי ווי די גמרא פירט אויס, מיר גייען אריבער כ"ז עמוד ב', אז דאס איז איינמאל שוין געשטאנען דא אין דא מסכת פאה בפירוש, און וואס איז טאקע די סיבה פארוואס אין שבת אליין זענען אלע מודה אפילו די חכמים אז ס'הייסט באזונדערע פעלדער, שמואל אמר מפני שאין הראשון שבהם ממתין לאחרון שבהם, וויבאלד עס איז שטארק חלוק ווי אזוי ס'ווערט גרייט, און וויבאלד אז ס'ווערט צייטיג, ס'ווערט פארטיג אין אנדערע צייטן, איז יעדע קצירה הייסט א באזונדערע קצירה, איך קען נישט זאגן אז ס'הייסט איין לאנגע, ווייל ס'פאסט נישט צו זאגן איין לאנגע. און דא זענען די חכמים מודה צו דעם. רב יוסף בשם רבי יוחנן זאגט, מפני שדרכן לזרוע ערוגות ערוגות, מען קיינמאל מאכט נישט קיין גאנצע שדה פון דעם, מען מאכט, ס'איז תבלין, תבלין איז נישט א זאך וואס מען קען האבן פון דעם, איך ווייס וואס דארטן, מיליאן טאן פון, ס'איז תבלין, איך מאך אביסל פון דעם, אזוי איז געווען די סדר, וויבאלד אז ס'איז ערוגות ערוגות, איז קומט אז יעדע ערוגה איז עפעס א נייע זאך, ס'איז א נייע חידוש, איז צוליב די צוויי זאכן איז שבת מיט חרדל וואס זיי זענען תבלינים אנדערש, אז אלע זענען מסכים אז ס'הייסט שדות נפרדות. וואס איז די נפקא מינה צווישן שמואל מיט רב יוסף? אדעתא דשמואל מפריש מכל קלח וקלח, דאס הייסט ממש יעדע קלח קלח אליינס, וויבאלד אז איך קוק יעדע זאך בנפרד ווייל ער ווערט פארטיג יעדע איינער מיט זיין זאך. אדעתא דרבי יוחנן, דאס הייסט רב יוסף בשם רבי יוחנן, מפריש מכל ערוגה וערוגה, ווייל דארטן איז איך קוק עס אן נישט ווען ס'ווערט גרייט, נאר ווי אזוי ער פלאנצט דאס איין, די כמות וואס ער פלאנצט איין, ער האט איינגעפלאנצט יעדע ערוגה צוזאמען, איז יעדע ערוגה א פאה א שדה בפני עצמו.